Nagpasalamat kami sir sa sining nga mga program kay nag-ano gyud sila og mga training. So bilang isip nga mangunguma, dako kay magpasalamat kay from the start wala gyud mi knowledge about sa farming, about sa mga livestock, sa mga kahayupan namo. Nagpasalamat mi karon nga training kay amo ni siyang magamit sa kung paano namo maalagaan ang mga kahayupan, paano namon siya ma-maintain ang ilahang kumbaga ang ilahang kalusugan sir kay para for long last ang ilahang kumbaga sa tao ang ilahang kinabuhi. Katong previous nga mga panghitabo sa pag-alaga namo sa mga kahayupan namo sir, dako kayo og kakulangan sa mga knowledge kay nagpataka lang mi og pakaon patugway sa amo ang mga hayop nga wala mi kabalo nga ang katong gitugwayan na inamo ato mga sagbot nga makaon pwede da ito mo sila mamatay ato nga mga sagbot kay nagpataka rami og kaning tugway or nagpataka rami og kaning alaga nga wala mi knowledge sa mga kahayupan namo sir. Nagpasalamat kami sa una-una sa NCIP, Umag Tiboli, Office of the Provincial Agriculture, South Cotabato, DA Region 12, gipangunahan ni Redjan D. Pascual, and the 4K program, Socsargen. So naka-challenge ko sa akong mga training, so bahin sa mga expenses, o sa mga puhunan kung unsaon nimo pagtipid. Pero sa una murag pinataka lang sir nga pinataka lang nga pagpanguma bisag murag wala lang. Pero karon nga naa na may training o permanente nga nag-training mi or nag-seminar, so kabalo na mi sir kung unsay dapat namo nga himuon. Una-una nagpasalamat kog dako sa atong mga trainers karon og sa bali duha ka adlaw nga training namo karon. Unang-una sa NCIP, Umag Tiboli, the Province Agriculture in South Cotabato, DA Region 12, kay gipanguluhan ni Redjan D. Pascual, ug sa atong 4Ks program Socsargen. So daghan salamat sa ilang matabang sa amoa ug labi na sa pag-training sa or sa seminars nga ilang ipaabot sa amoa. So nagapasalamat kog dako-dako kay isa ko kababae nga nagapamati o gapaminaw sa ilang maanindot nga mga istorya sa amoa og sa karon nga sa duha ka adlaw nga among nabatian. So daghang salamat. You gotta give 'em a hop. Tick tock, tick tock, tick tock. Break down.